Kadang-kadang rangik, bah. Dak sirah mukonyo. Sia lo nan maantaan proposal ko. Kecek banyak kali pitih awak ko. Ma ka dicari pitih banyak iko ko. Ka awak lo nyo antaan proposal. Ku caliak dana lo, bara dana nyo ado dek narang ko. Kamari dak jaleh. Dak kendak lah. Jauah apo lai. Eh, lah takana lo bini ka awak. Biaso ado nan ko natiang aia. Ko samanjak bacarai ko. Kamari bedo. Eh. Assalamualaikum. Ah, iko dah so tau suaro paja ko. Assalamualaikum. Ah, ndak doh. Iko paja nan mambuek den carai bini den. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lai ado di rumah? Lai. Ah, yo masuak deh. Yo. Ah. Ngarap paja kamari. Ah, lai ado, Mah? Lai. Eh, angan tu. Eh. A nan baco tu? Ko ah, proposal. Proposal untuak a lah? Untuak mambuek banda. Buek banda, yo? Iyo. Banda ma lah? Tu banda nan di tampuo kini, yo. Oh, tampuo. Iyo. Eh, nan di bawah, yo? Iyo, nan di bawah tu. Eh, itu yo banda banyak kat rompong sinan. Itu kok di apo ni kini, sek? Eh, lai ka rancak, apo untuaknyo? Lai ka pitih untuaknyo, den buek lo proposal untuak ciek banyak. Untuak ado dak bisa. Nyo ko proposal ko untuak awak basamo. Untuak baa nagari awak ko rancak. Yo, den untuak bali rokok sajo, panek bana ini, yo. Kok pribadi dak bisa. Tapi kalau ang nak bali rokok, ha, pakai pitih ang tau. Eh, den kok ado pitih tu lah, den bali, yo. Udah, kau sedang. Kok ah? Kok ah? Eh, yo elok bana lah, yo. Ayo, kawan den, jak 20 taun den kawannyo, cito yo sipuik ang lah, yo. Iyo, iyo. Minum lah? Eh, jan minum lah. Den sudah minum di rumah mamak den, deh. Den ko dari rumah mamak den langsuang mari. Dek takana aja, yo lah. Ah, dek, tu lah kok den buek nang aia ciek. Eh, jan lah. Eh, lah, aia si paruik lah. Eh, minum dak, dak? Jambuang lah paruik den beko. Minum. Eh, jan lah. Minum dak? Eh, deh, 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 deh. Cak itu banyak. Eh, aia putiah sajo deh. Kamari dak lo minum ang dak? Aia putiah sajo deh. Teh ang buek kini ah. Eh, aia putiah sajo lah. Teh dak? Oh. Minum jo jadi ang. Kini ang ni tubo. Sajak 20 taun awak dek bakawan. Bini den ang salasaian jo. Ang kecek ndak tahu yo. Kini ang ni salasaian. Tubo. Teh. Ah, minum lah. Ko gembira bana. Ah, kalau jadi kah? Pisan dia. Eh, makasih yo, sagalo den ang ambiak balai, den lah minum tadi, yo, pidang buen, yo, minum yo. Minum lah. Ah, minum sah. Yo. Ka, ka, ka. Ka, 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 siap. Anda minum lah. Den baru sudah bana tadi urang. Oh, sudah nah, minum deh. Yo. Eh, lamak lai ang ah. Eh, santiang ambiak ah. Ai lah. Ah, di ma baraja mambuek tang? Itu lah pernah baraja mambuek, eh. Oh, tu ya. Ah, balilah rokok sangko ah. Pakai nan ado. Kan ado, den ayang buek en. Rokok dak ado, den rokok den beda jo rokok ang. Dah, rokok ang bisuak lah den agiah. Rokok. Siang sakapalo den, Yang. Baa kapalo ang? Paniang, paniang malalang kapalo den, Yang. Lah, ah, ang se lah tigo ampek den. Iduang den ndak kanai lah, Yang. Biaso rumah ambo bancirik nyo. Cik iduang ang bancirik, Yang. Eh, Yang. Eh, sakik iduang den. Dah manang gua. Eh, ang gagak iduang. Yang. Tahu den, den pulang di mamak den ni. Banyak den makan ni, dak tahu den lah, dah makan den ni. Jangan sembarang lantakan sa, itu jangan sama. Eh, dia lapar. Den nandun kada kecek kau je. Aduh. Maaf sajo sabalumnyo deh. Ya. Mungkin awak iyo lah bakawan salamo 20 tahun. Nan salamo 10 tahun den lah manjalin hubungan jo bini ang. Ya. Tu anak nan badoso kini, tu anak den. Ya lah, ya. Maaf sajo sabalumnyo deh. Ya. Tu den lah jujur kan. Itu lah, lalu biarlah berlalu lah. Kini bang, lai manang. Eh, raso dak sampai den datang. Raso dak lamo umua den tu. Eh, pado apo cak ni kecek, Kang? Ah, aman kecek den tu. Ah, itu dak baa dek den tu. Den lah jujur, Kang. Ah, karpet ang jujur ka den. Jadi, den malapeh tanang, ang sanang lah. Ah, dah tahu, kecek, kecek lah. Dah tahu, ah. Ah, aduh. Sadang buek ang mereka. Nah, lah. Tu aia nan den buek tadi. Ah. Tu den tubuah ang. Ah, jadi ang nan karajo. Iyo, den tahu. Lah tahu den sado. Ah. Kalau ang maambiak bini den. Aduh. Anak nan kini tu. Ah. Anak ang nak? Iyo, anak den lah. Itulah den pendam salamo nah. Dek pas ang tibo. Ah. Den tubuah ang. Tubuah den. Iyo. Iyo. Jayang den ya. Kini, den mangecek jo ang dah, dah. Eh, ang, no, jayang den.